Oko bini nok. Masa pressure kwbang se bini. 185 kajak. Odi chung chung kajak de. Bukha na? Do kok kori. Media soho buwa ya. Budi yang ko ang bono ko khaimani budi kisa. Ani bai budi. Bisi. Aswk, aswk mo. Haidi. Nogo naijakmani yagulo je Apollo Hospital ni wngwi phainai doctor rok sakham nainai rok borok tamo sakha nono? Tamo sakha borok ba bithi rok rikha, hwnkhe pressure rok ni, kaisa doctor sapta kaisa ni pore check khaidi. Bithi rok tam tam rikha? Move rikha, pressure ni bithi rikha, samani bithi rikha. Bo para ni wngwi phaikha? Chwng Rupasora ni. Purbo Soto Korkori. Borok ki tini salsa de nani ama hai khe sak na tai kubun dini? Tini salsa ni. Nang sinimung kisa rese? Birendra Koloi. Nwng? Tam bai phaimani? Yak sama bagwi phaimani. Oh, oro ki doctor de phai? Bo doctor phai oro? ADC ni. ADC ni? Oh. Hingke nono tam tamo sai rohorka? Ko bithi rok ri rohorka ta, sama bithi rok ri rohorka ta, ko bahai khe, o bahai khe cha di na. Oh, obo cha khe hade hamna hinsa? Chai nai di. Chai nai di ta, hai. Oh. Bo kamini wngwi phaikha nung na? Ha? Bo kamini wngwi phaikha? Ang Bolodas ka. Bolodas kamini. Nwng hapang ADC no tamo kha kaham yapharnai omo hwnkhe doctor naijak, nairwkmani bagwi bisingtwi? Bono to kha kaham yapharo ang, kaham nongano hwnwi. Hai ta. Nini sinimung kha? Ha? Nini bumung kha? Ani bumung da? Ani bumung Rongoni Debbarma. Chwng tini naimani to online 60 naikha, hwnkhe offline 10 naikha, 10 jona patient naikha. O bisingo boma hai rugirok manjakha, kisa sai khna. Maximum rugino kulum twi phaikha, kulum rok twi tei yakum yak rok sakrubwi nai phaio. Hwnkhe baksa phaikha iko swtwi rogo, mane urine infection rok nai phaikha ta. Bo center o norok tabuk nai tongmani kwlai? Tini hwnkha hinkhe Sodor Korkori kwlaio, Twi Sindrai. Norok le bo department ba bo hospital ni phaising twi khe norok o jaga sak nai phaijak? Chwng Khumulwng ni phaio, Apollo Tele Health Center ni MMU, ang ah jaga ni medical officer ta. Bwskang rok le omo hai khe teisa yapri sejak nai de ADC rok twi khe? Ei, omo to chwng to ma khainai no, every month o chini schedule ongkhoro, je jaga area sai rio, ah jaga o chwng thangwi nai iko patient rok no naio ta rugi rok bahai. Acha ma'am, nini sinimung kisa rwsidi. Ang khe Doctor Lily Debbarma, AGMC ni pass out ang. Hambai.